khou rui he Ravguangc, ta thuanc ku the. Poubauhmei Jisu Khrista, nang rui nzianlouna sei hei bai kaikhunc khou, tanduan kasing gayna ni naina damclouna ni bam e Ravguangc. Nang rui nkhavlou o, Poubauhmei Jisu, kazauh khou thu, akai rui huayney makmei tuang, huayney tang ngam makmei tuang, tanduan guay hei nang rui akai khou tiilouna bam the. Zauzian ta daina thuanc ku the, thuanc ku the Ravguangc. Poubauhmei Jisu Khrista, ta rui akai kaikhunc khou tana bammei, zangaymei khatni Poubauhmei Ravguangc, bui kanei rui ni Poubauhmei katuang katuang taanv baina ni tana bam the. He Ravguangc e, nang rui zangaymei taanv bammei tuang tanduan guay khou he Ravguangc nang nkhavlou o. Zang hu, thei hu, nang Bumaengh Nthanmei rui lamluailou o. Kamei rui taanc suailoumei azu khou rui Ravguangc nang rui, Jisu Khrista nang rui zay duaklouna, taanc duaklouna, Poubauhmei Ravguangc, kamei ta ti hei gayranmei khou chang zaylou khang Jisu, zangaymei ta ni nang khou sinlou e, hei ni ram e, Poubauhmei Ravguangc, kachai bung guang thaylou kamei ta ti hei ni Ravguangc kamei hei, Poubauhmei Jisu Khrista, nang rui katuang duty khou hei Ravguangc nang rui nkhavlou khou, katuang duty hei ringcphau Ravguangc e, nang rui tiiloumei tuang duty hei Ravguangc kamei taanc suina tai ngam khang ni Ravguangc nang nkhavlou o. Poubauhmei Jisu Khrista nang khou huayney ta ni tamei thu Poubauhmei Ravguangc katuang promotion hei ni Ravguangc nang rui nuhloumei nai khou ni tei promotion ni tiilou khang Ravguangc nang khou huayney the. Poubauhmei kamei rui taanc bammei tuang tanduan guay khou hei nang tuang suaihiam tiilou o. Hei na ramhmei Poubauhmei Jisu Khrista kamei hei taw hei, Poubauhmei guang nimei tuang ganv khou parikha thak khatni abui hei karamna bam e. Katuang parikha hei postpone sw mak khang Ravguangc nang rui gayranmei khou Poubauhmei Jisu kumna kadaw chamei tiilou o. Kamei rui tha nimei tuang parikha hei ni Poubauhmei Ravguangc nang rui zauzianlou o. Poubauhmei Jisu kamei rui tha nimei tuang ningting kakhou ningting gaymei tiilou o. Ravguangc khou nang rui kahak kazauhlou lana, kamei rui tha kei nimei tuang subject kaguay khou, tha kei nimei tuang latkaeng lukang kaguay khou, Poubauhmei Jisu nang tuang ningting tiilou lana, kading kading khou nang rui kazauhlouna Poubauhmei Ravguangc nang rui bui ta ti hei, nang rui nzianlouna nang rui singalou o twna Ravguangc nang khou huayney the. He Ravguangc nang rui akhang kandih khou akhang tiiloumei, anac nunc ganv chanei hei tiilouna bam e. Anac nunc alu ganv pangu pou ganv e twna tiilouna bam e. Ravguangc tang tamei tuang makna lwmcha gayna pum khat rui gay lana, neihlana Poubauhmei Ravguangc nang ta thuanc kuna bam e. Poubauhmei Jisu Khrista nang rui hei guay hei ni nang ta gayna thuanc ku the. Ganv chaneimei hei katuang katuang duty baina bam the. Poubauhmei kaikhunc baina lungc tei kanmei ni nai the. Poubauhmei Latkaseng kai kaikhunc khatni Bikusa kai kaikhunc khatni Kaiki kai kaikhunc, Poubauhmei Ravguangc kaniw hei ni kaikhunc bai baina lungc tei bam the. Tiki Ravguangc kaniw tuang duan guay khou khatni kaniw ta ti hei bumaengh gayna khou mak khatni nang rui chang zaylou o. Hei na Ravguangc na amau amau gaymei ganv nei ni tiilou the Ravguangc. Nang tuang zauzian ta daina thuanc ku e. Poubauhmei Jisu Khrista, ai huayney bam mak sini, ai huayney tang thaymei na mak bam khwan sini, Jisu Khrista le nang rui akai khang kage naimei, athun amau sinimei khang meic gaymei tiilou pi zaeng khou rui, kaikhunc hei chuzaenghna lungcna bam the Ravguangc. Nang ta daina thuanc ku the, mi hei nang khou rui guangmei he twmei hei kalingna thay the Ravguangc. Kanei nunc hu khou, Poubauhmei Jisu Khrista, meic kathuicna khou nang tuang zauzian nang rui nzianloumei ta naina lungc ngam khang nang rui nkhavlou tho. Poubauhmei Ravguangc, kaming tu lungc bammei kapou kapey khatni Poubauhmei Jisu Khrista le nang rui kai nimei khou bammei kapou kapey aniw guay hei Poubauhmei Ravguangc nang tuang zauzian paan khou rui aniw guay hei Jehova Ravguangc nang ta thuanna lou khang panty nung sing khang ni tiilou o. Kapou kapey swmei nunc tuang tanduan guay khou ni Ravguangc nang rui nkhavlou o. He Ravguangc Ringhpouc Poubauhmei Jisu Khrista nang rui atow ganv e, atow nunc hei ganv tachat tiilouna bam the Ravguangc, nang khou rui gaymei laatow the Ravguangc. Atow ganv tachat ta ti hei Ravguangc nang rui nzianlouna, nsei hei Poubauhmei Ravguangc kham nammei khat sini tii nailou mak ding the Ravguangc, nang ta thuanc ku the. Tiki Ravguangc e, nang rui nzianlou khang, nang rui zauc keylou khang Ravguangc nang khou huayney e. Kazaeng thu Poubauhmei Jisu Khrista le, atow rui hym thuanc hei kakhou kaluak kalat lungpuamhmei nai e. Hei guay ni simei guay thu Ravguangc nang rui duna laganlou o. Tiki gaymei ningting gaymei, makumh tow gaymei khatni Poubauhmei Jisu Khrista nang rui rahym thuanc ta ti hei nang rui piulouna, rahym thuanc ta ti hei nang rui nkhavlou tho. Nang rui sinswlou o twna Jisu Khrista rahym thuanc ta ti hei nang tuang bai khou sinlou e. Katuang ningting gaymei guay Ravguangc nang khang e. Katuang ningting gaymei guay Poubauhmei Jisu rui hym tuang ta ti hei nang rui piulou o twna. Hei Ringhpouc Ravguangc nang khou hei guay hei kaguayna huayney the, akai khou property gayna ni tiilou e, rui hym thuanc kai khatni tiilou the. Ravchap thai kai khatni tiilou the Ravguangc. Hei guay hei ni nang khou rui phang the aniu. Lungcna bam khou neihlana lungc bam ngam khang ni Ravguangc nang rui. Akai khou naina bammei, atow nunc kai khou bam naina bammei property kaguay hei ni. Poubauhmei Ravguangc simei ariu nuhmei guay khou rui nang rui laaganlou lana. Ravguangc le lungcna kamei kamei lungc bampui bam kathuic khou. Nang ta thuanna nang khou kalum gayna lungc ngam khatni nang rui khalou tho twna. Ringhpouc Ravguangc nang khou sa taw hei. Aniu kaikhunmei guay rui nang khou kanzanzai khou kalummei tuang the. Hei le kazauhna taw hei aniu zingbangc, zipui zingbangc, zip tei kaguay sini aniu guay ta the nang Bumaengh Nthanmei rui lamluailouna nang Bumaengh Nthanmei rui aniu guay ta the panlou makna. Kan ting nei gay mak, ganv pat mak sa nang rui aniu guay ta the bam duakna. Lungc duakna nang tuang suaihiam tiilouna. Aniu ta chuzaenghna zaeng ti thalou o twna Jisu zaeng khou hei guay hei kaguayna huayney the. Nei bammei kaguay hei Poubauhmei Jisu nang zaeng khou neimei tuang e. Amen. Amen.